Асхыс аймаандағы Полит аалында чуртағҷылар саны 100-тең тӧбін. Мында ӧӧнінде улуғ частығ чон чуртапча. Чииттер пір, че олар даа парыбызарға айабастар. Кічіг аалзар читіп алҷаң оңдай пір дее чоғыл. Илимор алай Чахсы-Хоных аал саринаң килчеткен чол уғаа хорғыстығ, аны чонда Афган чолы тидірлер. Ол пастап тағ хабырғазынҷа парча, тӧзінҷе тізең тӧс суғ ахча, ол чарны сыбыра чуп одырча. Чут кӱнде мынаңҷа ирт полбассаң, ибіркі чолҷа тағларҷа чахсы ла кӱнде читіп аларға чарир. Тӧс суғ кизіре машиналығ кисчең тахта чоғыл, чазағ ла кізілерге иділген, ағаа даа чадып читіп алғаннар, амды анаңҷа даа чӧрерге хорғыстығ. Мында ӱріместе, мында минің аҷам мының ішке кумустаны кизек чинде суға салылып урлых парбаан. Тайахтаң тайанған, тайлых чӧріскен. И харын хайа анда хайа тут халған аны. А ол хайа полбаан полған полза, если мының иир полған полған полза, ол ағаа халаҷых. А мында кумуста даа улуғ кізілер чадып ла кисчелер. А мында чил полза, кӧмесік ле полза, аңдырт халарға ӱр нимес. Кічіг аалда магазин чоғыл, ас-тамах садып аларға Усть-Чульзар 10 километр ырах чӧрерге килісче. Андағох интернатта чуртапчалар улуғ класстардағы ӱгренҷілер. Полит аалында пасталығ ла школа. Чол сӱрее ідӧк хости аалда турча. Илимор ідӧк республика программазына кірче. Пӱӱл 3 июньда ол аалға тӧстелгеннең пеер 200 чыл толча. Аал пайрамына республиканың чол министерствозы 1 миллион пирер пол салды. Министрнең хада тоғастым, чол кирегін хайди идерлерін. Но министрнең хада чоохтасханда, ол ниме теен, пістің ниме пу ӱлӱкӱнге пістің уғаа чахсы чол полар. Но мин сағынчам, ниме, аалдағы чонның алғыс читірерге. Пістің главаға Республики Хакасияның Виктор Михайлович Зиминге, мындағ пісер, ниме, мындағ хайығ итчеткені. Республика программазы хоостыра кічіг паза ыраххы аалларда кӧп тоғыс иділче.